Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Horas madihita salhutna. Adorang so tapuka parminggota tapada de madirita martanyang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Mari dihita sian buku ede nomor 114 ayat sada saat rodi tolu.
Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tuma palangit dohot tanaon. Amen. Aina mangulu do hatani di bata, jala margogo mangula, jala tumajom sian sadok podang si dua baba, jala manorusi doi rasi rasa disirang hosa dohot todi, akaring-ring pe dohot utok, jala panguhum doi di parohawan dohot di pikiran ni roha. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, saya togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite todimi. Asa Allah hami manangiho dohot majalo hatam, saya pahot ma hatam di bagasar rohanami, asalam ibaru jala lambadia rohanami. Saya urupi ma asalam marhaposan hami tuanakmu, Tuhan Yesus Kristus. Asa jumpa kami hangaluan saleleng ni lelengna. Amin. Tangihon hamu ma patik ni dibata di minggu ta sadarion ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jara dang jadi sumanonmu manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasa naik na di toru ni tano yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Tiada lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asai dang jadi iba marsoba tu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan syani. Jala dang jadi oloan begu, manang ulpuhon ni hadatuon. Jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Ima sahatna. Atong rap mangido gogo mangita siatua debata, lau mangulau nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulah nahobar tu patikmi. Amin. Tuhan
atau potima dosa tanah godangi tua dopan ni tuhata. Ale Tuhan debata amanami pargugu na suatu dosan, para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajaha atau dohami tubuh, jala dangadong hapersiaut di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sianaka dalammu. Macai godang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, alani dengan nibasam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalasion nami. Sa ingot mahami hobar tu asini roham, dohot dengan nibasam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tuha sesani dosa. Humakopita gabi dosa do ibana naso tumbada dosa di bai debata. Asa gabi hati gora ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na nikijang. Amin.
Tajaha mahatani di bata turpuk epistel di ari mingguta sadarion, imana tarsurat di Heber 10 sada ayat 8 satro di 10 onom. Tajaha mamarsikat sorin di ayat parpudi ayat 10 onom rap hitam jahasa. Inorhoni haporsiao do mangoloi si Abraham tung di jou bukas tutano si jalaonna bayan teateanan. Saut do ibana bukas soadong diboto si topotonna. Nohon ya posea do ibana, inopi di tano, nang di parbaga-baga tu ibana, songa di tano di nalebar. Undung doni ramram Isak, dohot si Jakob, dongana panen di baga-baga nasa sadai. Ai di pa ima do huta nama rojahan nahot, napinadean jala napinaulini debata. Laos sinohon ni haposea do jakon secara gogo manobuhon paparan maralohon ibu di umurna. Allah haposa di rohana parbaga-baga hosa. Di baheni tubuh do sian nasa sadai naung mate, dohonon nasa torop ni bintang di langit, nasa godang nirihit di topi ni laut, na sodapot bilangan. Di bagasan haposea do mate nasida suri, dan saga di jalon nasida baga-bagai, sia nadaon nama ditatap jala di halason. Nah di parhatutu pangistua jala faisolat nasida di tanon. Marhite-hite padok nasida sisongoni di tariason, pajalahi do nasida di parsabuloan. Au ingot hanasida tanonau tinadikan nasidai, sama do nasida mulak tusi. Rapita, alai na dominggat do di halunguton nasida ima na di banua gijangi, di baheni dang di hailahon debata nasida, naolo do ibana guaron debata nasida, ainunga di pauli di nasida sadahuta, ima sahatna, martua do akan atemangyon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tidakon ma haporsiautai, songon nahina tidakon idongata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea, ide bata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsea, di Yesus Kristus, anak ide bata Jehovah nasa sadai, imana tinubuan si Maria, na gabi-gabian siatot di parbadia, adorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangolo di hari patoluhon na manaik tu surgo lahur tu sia mendebata Jehovah amanai pargogona suatu dosani
isi ma ibana pai mamulak sogo tu tanah on manguhumi halak na mangulu dohot namate au persia ditodi par badia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen ak na badia dohot hasisani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu dosogot dan halak na umate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin.
Horas Amanginang, Tikting Dihuriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Agustus 2025. Partangyangan Week, Rabu 10 Agustus 2025 masuk pukul 10 siang di Week Rawamangun 1 di Bagas ni keluarga Nyonya Huta Galung Buru Tambunan, Jalan Pinang nomor 4 Rawamangun, Jakarta Timur. Week Gangkana, di Bagas ni keluarga Suandi Henry Krisman Sianturi, Amoina Boru Simanjuntak, Jalan Rawajaya Tolu nomor 1 RT 6 RW Walu Pisangan Timur, Jakarta Timur. Week Penggilingan, di Bagas ni keluarga Novian Buta-Butar, Dr. Leni Borusilain, Jalan Nanasada, Blok W2 nomor 4 Penggilingan, Jakarta Timur. Week Kelapa Gading, di Bagas ni keluarga Inang Dr. Randa Kurniasari Boru Pasaribu, Jalan Kelapa Lilin 2, Blok Engel 5 nomor 16 RT 16 RW 12, Kelurahan Pagangsaan 2, Kelapa Gading, Jakarta Utara. Week Pisangan Gading Raya, di Bagas ni keluarga Desi Tompul Boru Sinabutar, Gading Viera Tolu nomor 6 A, Jalan Cipinang Kebembem Sada RT 14 RW 10 Tolu, Pisangan Timur, Pulau Gadung. Kamis 14 Agustus 2025 masuk pukul 10 siang. Week Balap Sepeda, di Bagas ni keluarga Ferry Hasudungan Pakpahan, Romaida Boru Silalahi, Jalan Balap Sepeda Gang Tolu RT 5 RW 6 nomor 10 Balap Sepeda, Jakarta Timur. Week Kayu Putih Kaping Polri, di rumah keluarga YH Tobing Boru Simanjuntak, Jalan Kayu Putih Selatan Tolu C nomor 20 Tolu RT Walu RW 5, Jakarta Timur. Katekisasi Sidi tahun ajaran 2025-2026. Pengajaran Katekisasi Sidi tahun ajaran 2025-2026 Nunga Mardalan. Pengajarion di Patupa Ganup Senin Dohot Jumat pukul 17.30 di gereja. Totop nama dohoti pengajarion 85 halak 45 bawah dohot 40 boru. Perayaan HUT RI Pawalu 10 tahun ton. Perayaan ulang tahun Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ima hari Minggu 10 Agustus 2025 Hombartusi di Parmingguon 10 Agustus 2025. Pukul 6, Sekolah Minggu Horong Sada, Horong 2, Pra Remaja, 10 Walu, pukul 8, Remaja Dohot, pukul 10, di Patupa Dohaning Cipta Dohot, Mangendehon Lagu Indonesia Raya, Niulohon Pendeta Dohot Akka Patugas Sian Dewan Marturia. Kunjungan Gerejawi Seksi Lansia HKBP Rawamangun, Minggu Sadarion 10 Agustus 2025 pukul siang, Seksi Lansia HKBP Rawamangun Patupa kunjungan Gerejawi tu Gereja HKBP Resort Philadelphia, Bekasi ni Ulohon ni Pandita. Parheheon Lansia HKBP Rawamangun, Hombar tu Parheheon Lansia HKBP Rawamangun, Seksi Lansia Patupa kegiatan Songona Tasurat di Harotas Tikting, Pucak Parheheon Lansia Mahari Minggu pukul 7 September 2025 di Gereja HKBP Rawamangun. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun 2025 di Patupa Mahari Minggu tanggal 31 Agustus 2025 di Maria Convention Hall mulai pukul 8. Hombar tu pestai sada. Panitia mengundang sude ruas ni huriata asaro jala pasidohot di acara ibadah dohot perayaan. 2. Ganup Wik dohot kategorial papungu silua jala di pasahatma di pesta gotoloni. 3.
Gahnub Dewan dohot seksi-seksi kategorial patupa acara marhite kur musik tortor dohot na asing. Aka kegiatan di napinatupa ni panitia andorang so perayaan IMA, penjualan souvenir, amplop pesta gotilon. Amplop pesta gotilon 2025 HKBP Rawamangun nunga di parade di Jolo ni gereja jala duk sipul permingguan boima tapa masuk tu kota poti gotilon di Jolo ni gereja. Sude ruas ni huriata asa berpartisipasi aktif di sude rangkaian kegiatan Pesta Gotilon tahun 2025 di Bagasan Las ni Roha. Dewan Marturia Seksi Musik. Hombartu pengembangan organis HKBP Rawamangun, khususnya penggunaan orgel gereja, Dewan Marturia marhite Seksi Musik Rabdohot Organis Indonesia, patupa program pelatihan belajar orgel tu akka organis na melayani di HKBP Rawamangun. Kegiatan di patupa di hari Sabtu pukul 10.06 dohot 27 Agustus 2025 mulai pukul 10 sada saat pukul 10 pitu. Dohot 30 Agustus 2025 pukul sia saat pukul 10 tolu di gereja Anggiat Malam Tudenggan pelayanan organis di gereja ta. Ruas natamba. Minggu sadarion tajalo do gabe ruas natamba. Keluarga Sontang Coin Manurung, Erlita Oktavhari Boru Simanjuntak, Rabdoho Tolu Halak Yanakon Nasida. Rosian HKBP Lontar Resort Surabaya, alamat Jalan Pulau Mas Barat Opat nomor 10 Onom Kayu Putih, Jakarta Timur, Wik Pulau Mas Kampung Baru, Jongjong Mahamu. Tuhan ta mama sumasuwa nasida gabe ruas ni denggan di tonga-tongata tarlobi di Jolo ni Tuhata Hudul Mahamu. Tikting naing marbagas, tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagason, Fevon Hadameon Marbun. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Rawamangun Tegalan, anak ni Amata Besman Marbun, tubuh ni Inata Sri Widyawati Boru Purba, dohot Orwana, Bourinta Uli Kristi Boru Simatupang. Ruas ni HKBP Padang Reso Sumatera Barat, Boru ni Amata sampai Simatupang, tubuh ni Inata Agustina Friday Boru Samutir. Pamasu-masuan di hari Sabtu 23 Agustus 2025 di gereja HKBP Reso Rawamangun. Tikting paduahon sada. Naing manjalo pasu-pasu perbagason Masrin Reonaldo Siagian, ruas ni HKBP Reso Tanjung Priok, anak ni Amata Naik Herbert Edward Siagian Nahinan, tubuh ni Inata Lungguk Boru Sitorus, dohot Orwana Inriati Lasmaria Boru Sijabat, ruas ni HKBP Reso Rawamangun, Wik Kampung Pertanian, anak ni Amata Situa Alexi James Sijabat, tubuh ni Inata Betsaida Boru Pakpahan Nahinan. Pamasu-masuan di hari Sabtu 10 Onom Agustus 2025 di gereja HKBP Resort Tanjung Priok, Jakarta Utara. 2. Naing manjalo pasu-pasu perbagason Julio Mangatas Nugraha Tambunan, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Rawamangun Sada, anak ni Amata John Lennon Tambunan, tubuh ni Inata Serepina Boru Nenggolan. Dohot Orwana Goldi Natasha Boru Pangaribuan, ruas ni HKBP Resort Jatiwaringin. Boru ni Amata Agustinus Berlianto Pangaribuan, tubuh ni Inata Kriseti Boru Malau. Pamasu-masuan di hari Sabtu 10 Onom Agustus 2025 di gereja HKBP Rawamangun.
Tuhanta mamasumasuan pasaripeon na sida gabe pasaripeon na denggan di tonga-tonga ta tarlobi di jolo ni Tuhata. Na moding na di hari Rabu 6 Agustus 2025 nunga jumolo monding sahalak doli-doli baramos hasudungan Tambunan umur 45 tahun anak ni Amata Saud Tambunan nahinan tubuh ni Inata Rosdiana Borusi Tanggang, alamat Jalan Pulau Asam Utara Pitu nomor 35 RT 10 Sada RW 2 Kelurahan Jati Jakarta Timur, Wik Pulau Asam. Tu udean di hari Kamis Pitu Agustus 2025 di TPU Kebonanas Cipinang, Jakarta Timur. Tuhanta na mga lehon gogo dohot pangapulion di keluarga na tinadikon. Ruhut Parmahanianon Pamisangon RPP. Hona ruhut pamahinaon Pamisangon di keluarga Nyonya Gurning Buru Panggabean Rab dohot tolu halak yanakon nasida. Alamat Jalan Rawamangun Selatan nomor 22 RT 8 RW 6 Pisangan Timur Jakarta Timur, Wik Gangkana, Alamangaloni Aturani Huriata. Tambahan Namar Sahid. Dian Nainggolan Wik Kayu Putih Kaping Polri dirawat di Rumah Sakit MMC Ruang 327. Pelean dohot akka na udut ni buah-buah tajahama di hatorotas tikting naung pinarade ni huriata di pasu-pasu debata ma akka barita masa dohot ulaun akka na sipatu pauta bahen sangap di guarna songona tikting di huriata minggu sadarion Horas.
tapasonang marohata martangiang mahita. Damini di batana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate doho pikiramu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Di hamu amanami na nami nang dihita saluhut na oras madihita. Jala parjula dorang sohujaha mihatan di bata di tonga-tonga ni parsaurata dohonon nami ma selamat ulang tahun tu punguan ina Gloria na dia palatikion marumur mana sida 21 tahun odo punguan siap pudan siap perempuan alai nga marumur 20 sada. Ala opat do punguani. Punguani na Kamis, punguani na Naomi lison aleda kuboto adigan ulang tahun na sida. Alana molo punguani na Kamis songo parjongjong ni huriai itoradong do punguani na Kamis parjulu. Dungi punguan ina Sola Gracia, baru punguan ina Gloria natongon marumur 20 sada. Molo tabige nakin nasidama namarkur naparjului anggota molo napaduahon dohot do alumnina. Alumni Gloria ima namar baju hijau deba gabelam tugogona suara nasida teh ba boido sali-sali bagabung terus alumni dapolek ko say itinggal hon naung marsaurhian tetap melayani di dalam Tuhan, suang songoni nang punguan ina Naomi tetap melayani walaupun mayoritas sudah lanjut usia. Toktong patu begehon hatani debata marhite puji-pujian. Amanginang dohot dihita saluhut na hatani debata na mamakulingi hita di bagasap parsaurata minggutta sadarion. Imana tersurat di Pesalmen bidu tolu mamuka maisian ayat 12 rodi ayat 22 Pesalmen bidu tolu ayat 12 rodi ayat 22 songono mahatan ni debatana tersurat di sita pa itu ma di bagasar rohat tabi martua ma bangso na mardebatahon Jehovah bangso na pinilit na laho ainonna manatap-natap do Jehovah sian banua gijang marnida jolma manusia sudina manatap-natap do ibana sian ojahan ni habang sana do pak sudi pangisi ni tanoon ibana do majadihon rohana sida sudina. Dia toi do sude pabahenan nasidai. Dada hinadiak ni parangan pamonakon raja. Dada hinatibul ni gogo paduahon nabigu. Pangalecem do nang hoda panupahi. Jaladang hinatibul di gogona paduahon ibana. Idama sainol do mata ni Jehovah tu akan nama kabiari ibana. Akan nama kalunguton asini rohana. Asa di balua to dinasida sian hamatian. Jala di pangulu nasida di haleon. Sai dihalungut rohanami do Jehovah, ibana do panupahi dohot lobu-lobu nami.
Ay mangasahon ibana marlas ni roha dohami, marhapo satu guarna nabadiai dohami. Say pasonggop maasi ni roham tuhami ali Jehovah, hobartu pakalungutonon nami diho ima sahatna. Dihamu manami nanami nang dihita saluhutna di bagasan mingguta sadarion adong suku-sukun di bagasan perdalanan ningoluta bohado hita marmudu-mudu yanak kota. Bagaimana kita membimbing anak-anak kita dalam kehidupan ini? Tentu dak sarupa pangalahota molotolu yanak kodak sarupa tunatului. Sipata ulo do marasing. Adong do umangat tu sipai tongaon. Adong do sipata umangat tu siap pudan. Adong do sipata umangat tu siap kangan. Dalam hidup kita seringkali demikian. Tetapi setiap orang tua memiliki kerinduan untuk memperhatikan anaknya. Walaupun kadangkala ada pergumulan orang tua, tidak semua anak suka diperhatikan orang tuanya. Tapola dau tarimangi majo di bagasan mingguta sadarion. Di bagasan sahat tu bulan Agustuson. 3 hari mahamu martelepot tu yanak komuna. 3 hari ma yanak komuna lulu-lulu tu hamu. Dia dalam godang. Punguanina Gloria. 3 hari mahamu martelepot tu yanak komuna. 3 hari ma yanak komuna martelepot tu hamu mangalului hamu. Dia dalam godang. Anggong gorang do yanak ko mga lului si pareson na matongi. Seringkali anak-anak kita mengatakan apa? Sebentar ya mak, masih ada teman. Igotap, HP namang gotap pak katayon selesai. Nanti ya mak, ku telepon balik indah. Saat tu tong abor ngedang, dang ditelepon balik. Oh pergumulan di bagasan nguluta. Karena kerinduan kita melihat mereka. Kerinduan kita memperhatikan mereka. Kalau kita sebagai manusia saja memiliki kerinduan kepada anak-anak kita, bagaimana Allah yang memiliki kerinduan kepada kita sebagai anak-anaknya? Tutudo gabe ianakon ni debata dipakulingi parpesalmen bidutul puluh odo hita mamuka sian ayat 12 rodi ayat 22. Ahado didok parpesalmeni martua mabangso na mardebatahon Jehovah bangso na pinilit na laho ainonna. Martua do amang inang dohot dihita salbutna. Tarajumi do di bagasan mingguta sadarion na hudul hita na martangiak kita na marminggu hita ima jolma manang hala na martua do hita nuain. Apakah kita turut merasakan dalam hidup kita sebagai orang yang berbahagia, sebagai orang yang diberkati, sebagai orang yang bersuka cita ketika kita duduk pada saat ini? Ikodohonot tado jol mana martua do hita na diloas martangiang. Mari kita lihat. Pemazmur mengatakan martua berbahagialah atau diberkatilah orang yang memiliki Allah seperti
hati Tuhan kita. Dan kita disadarkan melalui firman ini sendiri. Dada homa militau audo mamilito nina Tuhani. Pemazmur mengingatkan dalam kehidupan kita mengenai pemilihan sebagai orang percaya, bukan kuasa kita rupanya untuk datang ke dalam ibadah ini. Bukan kuasa kita untuk mampu menyembah Tuhan. Bukan kemampuan kita untuk datang berdoa kepadanya. Kalau kita melihat keberadaan diri kita, sebenarnya kita tidak layak datang menyembah Dia. Karena hidup kita penuh dengan dosa. Tetapi dari sekian banyaknya jumlah manusia, Anda dan saya adalah orang yang diberkati, yang dipilih Tuhan menjadi milik kepunyaannya. Rajumat tama diri tamang inang. Napinilit ni debatado hamu, napinilit ni debatado hita, gabe hapunaan ni debata hita. Hidupmu, hidup kita adalah milik Tuhan. Atau molo milik ni debata, arta ni debata, ugasan ni debata dohita, somaldo di bagasan ngolutta, ia disi artam, disido roham. Biasa dalam hidup kita, walaupun kadang-kadang dimanapun kita selalu, dimana harta kita di situ. Allah juga digambarkan demikian. Dia melihat milik kepunyaannya, yaitu kita. Idoben nadidog di ayat 10 tolu, roh di ayat 15 amang inang, ditatap di batado hapunana, na pinilit nai, na diain ibanai. Allah melihat kita. Pola do tolu hali didok di ayat 10 tolu 14 boha debata mamereng parjolo didok manatap-natap do Jehovah sian banua gijang marnida colma napaduahon dungi ayat 14 didok muse manatap-natap do ibana. Allah melihat apa yang kita lakukan dalam hidup kita. Karena itu berbahagialah dalam hidupmu kalau Allah melihat kehidupanmu. Demikian juga sebagai seorang orang tua, ada pemahaman anak yang merasa dirinya diterlantarkan. Tapi ada pemahaman anak yang merasa dirinya terlalu diperhatikan. Sehingga anak yang merasa dirinya diterlantarkan, tidak diperhatikan, merindukan perhatian. Sementara anak yang merasa dirinya terlalu diperhatikan, muncul perkataan, aina sikola minggu do peau di bereko ma uben nasongoni di habiariho. Kita melihat anak kita membimbing anak kita, bukan untuk memperlakukan mereka sebagai anak-anak, tetapi kita melihat anak-anak kita, senantiasa memperhatikan mereka, bagaimana agar mereka bertumbuh dengan baik. Allah juga melihat kita sebagai orang percaya, milik kepunyaannya, bagaimana kita bertumbuh. Didokdo di ayat 15. Allah terlibat dalam banyak hal bagi kehidupan orang percaya. Dia tahu do sude pabahenan nasidai.
Dia mua manami nanami di dok di bagasan hatan di batai unang ragu hita. Ditatap de bata, diatoi de bata, diurupi de bata do hita dia keragam nia kaulauta. Berarti dalam kehidupan kita, keterlibatan Allah senantiasa memberikan solusi dan jawaban atas setiap permohonan kita, atas setiap pergumulan kita, atas setiap doa-doa kita. Unang ragu di bagasan ngoluta songon nadok per persalmeni, dan ragu ibana, aina dia toi de batado. Atau molosongoni di dogma di ayat 10 roh di ayat 10 pitu. Jangan andalkan dunia ini. Jangan andalkan apa yang kamu miliki sebagai solusi atas persoalan hidupmu. Tidak ada yang dapat menyelamatkan engkau selain daripada Allah. Danga dong naboy mangurupi. Danga dong naboy paluahon. Kenapa? Dia 10 dido, dada hina dia ni parangan pamonakor raja, dada hina tibul ni gogo paluahon nabigu. Seorang raja tidak akan selamat oleh besarnya kuasa, seorang pahlawan tidak akan tertolong oleh besarnya kekuatan. Kuda adalah harapan sia-sia untuk mencapai kemenangan yang sekalipun besar ketangkasannya tidak dapat memberi keluputan. Amanginang dipaingon songon napi nilit ni debata hita hapunaan ni debata hita idama unang pangasahon gugum di bagasan ngulum hola debatado nabuhi paluahok kita. Apapun yang kita miliki saat ini, ingatlah perhitian doi. Ahape nadong dihita saton di partikianon saluhut na nadongi dalad doi. Dangi nagabe paluahok kita. Dangi nama managu-lagu ngoluta asahot kita. Hola debatado nama ngaramoti hita. Hanya Allah saja yang mampu menyelesaikan persoalan dalam hidup kita. Hanya Allah saja yang mampu menunjukkan jalan yang terbaik. Kekuasaan itu ada waktunya. Piga akan marsangap adong do tikina dung matua ibana salpu do hasangaponna piga aka parangan hola salpu gogo ni pamatangna jol managali do ibana. Kita lihat seorang petinju yang sangat terkenal sekali, Muhammad Ali. Begitu kekar, tapi begitu dia tua mengalami stroke. Salpudo HP, dang margogo. Kegagahan daripada kuda itu juga walaupun dia memiliki kecepatan untuk berlari masih bisa lebih cepat anak panah mengejar dia untuk membunuh dia. Menggambarkan dalam hidup kita, amang inang, jangan buat apa yang ada di dunia ini
sebagai andalan pegangan hidupmu, tapi serahkan kepada Tuhan. Hidup benadong hatan debata pasahat madalanmu tu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon. Pasahat madalanmu jala haposi persoalan yang terjadi dalam hidup kita, kita mampu menyerahkan tetapi kita tidak mampu mempercayakan itu kepada Tuhan, maka posi itu debata songon epistel nakin si Abraham porsia do ibana di bagasan hapursia natogu bukas mahosiat tano ni hagodangamu tu inganan nanaing hupatu duhot tuho. Allah tidak mengatakan itu Kanaan. Allah tidak mengatakan itu tempat yang bagaimana. Cuman Allah mengatakan tanah yang penuh dengan susu dan madu. Apakah dia patuh? Patuh. Apakah dia taat? Taat. Odo di dok tuhita. Haposi ibana, jangan logikamu menjadi nomor satu di dalam kehidupanmu, jangan kekuatanmu menjadi nomor satu, jangan hartamu menjadi nomor satu, jangan kepintaranmu menjadi nomor satu. Tapi serahkan semua kepada Tuhan, karena Dialah yang mampu melepaskan kita. Dungi didok di ayat 10 lalu rodi ayat 10 siang. Mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut kepadanya. Saya nol do mata ni Jehovah. Amanginang di Sadahuria na adong di Yunani, gereja Ortodok Yunani, namargoar gereja Ortodok Santo George, Manang Saint George, adong do di gerejai songon di langit-langit nai gobar mata. Nah didok didok ma eye of providence, gobaran mata do ibana segitiga yang bergambar bersinar. Sudi halak na di bagasan gerejai molo merdala ni bana dihilala ibana na di bereng debatado nguluna. Bahkan dakola diri tampilan luar molo martangi yang ibana tarlu mobi molo mamereng dopak gijang herana di dodo debatado sahat tu bagasa pusu-pusuna. Bagaimana digambarkan tentang mata Tuhan. Molo didok di son, dang be manatap-natap, dang be istilah marnida, alai didok 00 mata ni Jehovah. Hata nama dok 00, dang adong be nahulip, tidak lepas dari penglihatan Tuhan. Puasa saya ditatap debata. Nguluni nasana porsiai. Kenapa Allah harus melihat kehidupan kita? Pertama sekali amanginang, karena Allah mau memelihara kita secara totalitas. Kedua, di dalam pemeliharaan Allah, Allah mau menjauhkan kita dari segala mara bahaya. Ketiga, Allah menginginkan hidup kita hidup di dalam kekudusan. Asa di bagasan habadiauni mangoluta, ido benasai ditatap debata, dia kajol nama kabiari ibana. Orang yang takut akan Tuhan di dalam pemeliharaan Tuhan, Allah yang melihat langsung. Songon na di bagasan gereja na di Yunani gambaran mata merupakan gambaran atau lambang Allah yang maha tahu
dan melihat juga menggambarkan kehadiran dan keterlibatan Allah. Asa gabe sada tantangan di bagasan nguluta. Ala jojot do jolma. Mabiar tu akan atarida alai dang mabiar tu naso taridai. Sering dalam hidup kita takut, kita was-was kepada yang terlihat, tetapi kita tidak takut kepada yang tidak terlihat atau Allah. Isarana songonon. Adong ma sada halak doli-doli lau tu supermarket di bagasan rohana buaro carana sama anak kau ibereng matusiamun agak sepi, ibereng tua birang sepi, iangkat tu jolo sepi, ibereng tu budi sepi, ibereng tu toru dangarong manangaha, ibereng tu gijang bohado menghindar CCTV. Jadi pada dasarnya manusia itu melihat depan, belakang, kanan, kiri, bawah, atas. Berarti 3. Ono mate. Ono mamata si pikiran mamereng. Alai lupa ibana sada. Mata ni debata naso taridai. Jadi dak kaya halap manako istilahna meneng manako ibana ibereng ibana on hola bendaun na nang sitakwan na ibereng ibana. Pasti do molo halap na manako molo berengot ta CCTV. Tangan bekerja, mata lari-lari. Jadi marsakap maibana sambil membuat alai mamereng tu sudi songonon. Tanganna bekerja. Lupa ibana ngamate rohana. Namanatap do mata ni debata mamereng pangalahona. Manusia bisa saja tidak melihat dia. Tidak melihat perilaku kita, tidak melihat perbuatan kita, tapi ingat dalam hidupmu, Allah melihat itu, apa yang kamu perbuat, apa yang kamu katakan, apa yang kamu lakukan, baik itu terhadap keluargamu, baik itu terhadap orang tuamu, baik itu terhadap anak-anakmu atau istrimu. Jangan kita katakan, tidak ada yang mengetahui. Karena Allah mengetahui apapun yang terselubung dalam hatimu yang terdalam. Allah tidak hanya melihat apa yang dilihat manusia, tapi Allah melihat bahkan di dok 00, istilah 00, kurasa hitape heado songoni akaina bado 00 inang Naomi Majo plotot beda-beda tipis do ibolang ay molo diplotot kan molo diplotot songoni anggorata dope buhina anggoda danaki aman. Alai molo nungaon naik, molo nungaon tabba muse berarti bahaya. Kan ulo dotong diplototin tokan, nah kan? Itur mabirdo. Alai molo, nah kan? Aman lagi. Nama dok molo 00 mata ni debata. Tidak ada yang tersembunyi. Sehebat apapun orang menyembunyikan. Dia tidak hanya melihat saja. Dia tidak hanya meneliti saja. Tetapi dia menembus sampai kepada hati kita yang terdalam dalam hidup kita. Untuk itu Amang Inang,
Karena Allah mengetahui, hati-hati dengan kehidupanmu. Jangan sembarangan mempergunakan kehidupanmu. Jangan sembarangan melakukan apa yang kamu inginkan saja. Karena Tuhan tahu. Tapi lakukanlah segala sesuatu apa yang menjadi imanmu. Ahanagabi haporsiomi ulahumai papatarhumma di bagasan ngolum. Dungi di ayat 20, rodi ayat 22 amanginang. Senantiasalah merindukan Tuhan dan merindukan pertolongannya. Senantiasalah merindukan Tuhan dan merindukan pertolongannya. Adong do dihita halak Batak nama dok ida-ida na butong jora-jora na male. Dalam minggu ini dipertanyakan kepada kita, adong do hatonggian namar saur rabdo debata dingoluta. Apakah dalam kehidupan kita bersekutu dengan Tuhan itu ada sesuatu yang manis yang kita alami? Ada sesuatu penyataan Allah yang indah yang kita alami? Kalau orang beriman, dia akan merasakan segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Adong hatonggian sian namar saur. Atong masihol hita tu debata. Jala dada hola masihol jupang dohot debata. Saya yakin di dalam kehidupan kita saat ini, di tengah-tengah ibadah kita memiliki pergumulan kita masing-masing. Kita datang ke gereja memiliki beban kita masing-masing. Merindukan Tuhan dalam kehidupan kita itu sangat penting sekali. Allah siap persaurat tarap do debataido patoguhon haporsiauta. Patoguhon pakirimota. Dengan perjumpaan kita dengan Tuhan akan menguatkan kita menghadapi tantangan hidup, persoalan hidup, beban hidup. Dan kita juga merindukan pertolongan Tuhan sebagaimana Tuhan telah melakukan banyak perkara dalam hidup kita. Dikatakan di ayat 20, 21, 22. Sai dihalungutur rohanami do Jahoba. Ibana do panupahi dohot lobu-lobu nami. Ay mangasahon ibana marlas ni roha dohami. Marhaposan tu guarna nabadiai dohami. Sai pasonggop maasini roham tuhami ali Jahoba. Hobartu pakalungut tonon nami tiho. Jiwa kami menanti-nantikan Tuhan. Dialah penolong kita dan perisai kita. Ya karena Dia hati kita bersuka cita. Sebab kepada namanya yang kudus kita percaya. Kasih setiamu ya Tuhan kiranya menyertai kami. Seperti kami berharap kepadamu. Atau ngamanginang di ayat 20-21 sadaon macau hita toktong makasih holi debata, rindukanlah Tuhan dalam hidupmu. Dia melihat apa yang terjadi dalam hidupmu. Dan Allah kita, ingat Allah kita bukan Allah yang pasif, bukan Allah yang berdiam, bukan Allah yang diikat oleh tempat. Tapi Allah kita
Allah yang melihat, eye of providence, mata Tuhan yang melihat. Dia mengetahui dan dia tahu kapan dia bertindak bagi hidup kita. Serahkan semua dalam Tuhan dan rasakan ketika kamu dekat dengan Tuhan, maka kamu akan merasakan bukan hanya mata Tuhan saja yang melihat, tapi Tuhan membimbing langkahmu. Songon edei, tiap langkahku diatur oleh Tuhan dan tangan kasih-Nya. Basongon tada ulang tahun ni Gloria barat tai dehomma deh tiap langkahku. Musik nami aina laudo par musik. Ya, tiap langkahku. Saayap pe. Omma kaduta tu punguan ina Gloria selamat ulang tahun. Asa tiap langkah nasida pe di punguan Gloria toktong di patongo Tuhan akan adenggan pakeon ni debata nasida sebagai ula-ula ni debata. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan dan tangan kasih-Nya membimbingku. Di tengah badai dunia menakutkan, hatiku tetap tenang teduh. Tiap langkahku ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat tinggiku dihantarnya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang bakal. Martang yang mahita di botohodo perjalanan ngulu nami Tuhan dang adong nahulip siat jolom 00 do mata mamiring saluhut ulau nami ditatap podo uju galihami jala diurupi hohami magira dohoro jala uju di bagasan habut di rohahami di botohodo saluhutna diapuli hodo rohanami uju bergumul hami di loko gogo di hami holak kodo nagabi haluaun di bagasan ngulu nami dang mangasahon manang ahana diri nami ai sotuki paluahu kami hodo Tuhan namar mudu-mudu ngulu nami pada uhuk kami siap parmaraan hodo Tuhan na mangalihon hahisaron di hami di pamalupodo akan amar sahid di patulus sodo pangiduan doho pakirimon nasida atau kubwa kami ruas ni huriam na di bagasan parsahiton ima Ruben Marbun Robert Sinaga Nyonya Sintua Nenggolan baru butar-butar Nyonya Sinaga baru Sinambela Soni Parulian si Tohang Anggita Elizabeth Sibarani Sintua Ramen baru si Marmata Binsar si Aloho Jaminter si Tumorang
opo boru si jabat, sahat maruli manurung, inang sintua Suryati boru na 70, sintua BP Siregar, Loren Pasaribu, Nyonya Sinaga boru Simbolen, Rumintang boru Tasoid, Nyonya Utapea boru Simanjuntak, Nyonya Sintua Nadabdab boru Sarumpait, Sondang Sitompul, Matthew Manurung, Dumarama Bulan boru Tagarung, Suryati boru Saragi, Inang Teti boru Situmorang, Lamria boru Panjaitan, Sintua Nyonya Manik boru Sitanggang, Nyonya Tobing boru Manik, Romulus Siregar, Enrico Jonathan Simanjuntak, Sorta Pangihutan si Hotang, Sintua Evangelis Nyonya T Pasaribu boru Sianipar, Sondang Juliana Lumban Tobing, Amang TP Simanjuntak, Nyonya Paris Simanjuntak boru Sinaga, Nyonya Sinaga boru Situmorang, Helderia boru Tampu Bolon, Inang Nyonya Sintua LA Simbolon boru Pajaitan, Nyonya Tambunan boru Tagaul, Amang KM si Hombing, Nyonya Silalahi boru Samosir, Nyonya Sarli boru Samosir, Pantun Huta Barat, Robin Naik Pasaribu, Balujong Pangaribuan, Mangatar Tambunan, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Amang Sintua SP Huta Soid, Parlindungan si Tompul, Ali Tuhan Jehovah, Homa Tuhan nama alihon hai saron, gogo pemulihan di bagasan ngoluna, asa Maria iya nasida, macalo akanauli nasiako, ima hai pason ni pamatang. Nang ubuak kami di bagasat tangyang nami, di ruas ni huriam, na di bagasan habot ni roha, di najumolo yanakon nasida, ima keluarga manami amang tambunan inang boru Sitanggang. Homa Tuhan na mangapuli roha nasida, di najumolo yanakon nasida. Asa tumibu tarapul hot pakirimon nasida. Upasata mimasude ruas ni huriam, siada dana sahat nama tua, remaja naposo, keluarga muda, na tua-tua lansia, somarama somarina do na di bagasan habaluon, parmudu-mudu matuhan, ramoti manasida, humana mga lehon akka nadenggan. Si malolong mo mamanatap pardalanan ni ngolu nasida, magira maho Tuhan paluahon nasida, siap parmaraan, sian hagogotan, nang akka hamaolo ni ngolu. Hupasata mima ali Tuhan, huriam hakabipi rawa mangunon, pasu-pasu sude program ni huriam, pasu-pasu nang parhalado ni huriam napalumeho diri, asa toktong di bagasan las ni roha, parhalado ni huriam, dina makubasi akasiobasan narikot di tonga-tonga ni huriam, leosada ni roha, nang ruas ni huria na baru, ima keluarga mang manurung boru Simanjuntak, pasu-pasu manasida, nagabe ruas ni huriam di hakabipi rawa mangunon, parmudu-mudu mangulu nasida ali Tuhan, nang anak dohok boru nasida pe, ali Tuhan Jehovah, suang songoni nang huriam hatopan hakabipi, di sude jajaranna, opui eporus sekjen dohot kadep, nang akka pareses, nang akka kepala biro, padita resort dohot fungsional ali Tuhan Jehovah, pasu-pasu ma huriam hatopan hakabipi, asam mardalan maswarahon, hatam nabadiai parsuruamu nadenggani, pasu-pasu pamareta negara nami, natokinai naing merayakan kemerdekaan, homa Tuhan, nama dongani pardalanan negara nami, asa marhabiaran midaho, asa markeadilan dohot kemerdekaan takas di jalo saluhut, hala nagabe bangso ni negara nami. Tongali Tuhan, tugu-tugu mapanggonggomi negara nami,
asa marroha biar midaho. Sahat tuhoma Tuhan, daging dohoto dinami, tarlumobi parsauran namion, pasikop mai, gabe pamujia parsobao dopako manga sahon Kristus Yesus, martangnya kami. Amin. Mari demahita sian buke deo 497. Sini rohamu puji Allah manusia Ipaya sorohaku gabe sorangamua Higanamu rohanami tornimi mangkoi Patedo Moti marohaku asaboy dohamua sama barma pasu-pasu nang marhite siana inanamu rohanami tonini mangkoi pakedo Dehon ayat nama yut los jong mahita. Sai papolik mahanami gabe pangoloy niho asama-sa halahami namakatindakan mo inanamu rohanami tonini mangkoi pakedot
Tabasa mapeliata tu adopan debata tapa uduk marohata martang yang mahita. Ali debata manami na dibanagi janghodo haroroan ni salut silun lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilhomi tu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasea kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silian lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na dibanagi jangsay pinarbadi amago armu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banatongon songon na dibanagi jang. Lihon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Say sama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Balua mahami sian panghago. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata, mulak mamu di bagasan dame dohot las di roha. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata ma. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaur madamena tu todim, amin.